Ótrúlegt. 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 Snjallt. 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 Rigning. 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 Ræðu. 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 Hlutfall. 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 Halda. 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 Tungumál. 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 Hliðið. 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 Sjálfstæði. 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 Sannarlega. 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 Ótrúlegt. Ótrúlegt. Snjallt. Snjallt. Rigning. Rigning. Ræðu. Ræðu. Hlutfall. Hlutfall. Halda. Halda. Tungumál. Tungumál. Hliðið. Hliðið. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Sannarlega. Sannarlega. Umslag. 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 Vissulega. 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 Lágt. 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 Bráð. Bráð. Bráð.
Bráð. Leiða. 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 Skáldskapur. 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 Pop. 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 Eigandi. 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 Leiðari. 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 Baðherbergi. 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 Umslag. Umslag. Vissulega. Vissulega. Lágt. Lágt. Bráð. Bráð. Leiða. Leiða. Skáldskapur. Skáldskapur. Pop. Pop. Eigandi. Eigandi. Leiðari. Leiðari. Baðherbergi. Baðherbergi. Ráðgáta. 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 Flugvél. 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 Samskipti. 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 Máttur. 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 Orka. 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 Lögfræðingur. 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 Skyndilega. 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 Vitur. Vitur.
Vetur. Vetur. Stöð. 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 Mynd. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Flugvél. Flugvél. Samskipti. Samskipti. Máttur. Máttur. Orka. Orka. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Skyndilega. Skyndilega. Vitur. Vitur. Stöð. Stöð. Mynd. Mynd. Frekar. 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 Fara. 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 Kaffihús. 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 Póstkort. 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 Handrit. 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 Hvergi. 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 Vöxtur. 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 Síðan. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Endurnotkun. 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 Frekar. Frekar. Fara. Fara. Kaffihús.
Kaffihús. Póstkort. Póstkort. Handrit. Handrit. Hvergi. Hvergi. Vöxtur. Vöxtur. Síðan. Síðan. Benda til. Benda til. Endurnotkun. Endurnotkun. Alþjóðlegt. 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 Tví. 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 Þjálfari. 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 Skrifstofa. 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 Framkvæma. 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 Kennari. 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 Skýstla. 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 Fjársjóður. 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 Önd. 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 Útskýra. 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 Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Því. Því. Þjálfari. Þjálfari. Skrifstofa. Skrifstofa. Framkvæma. Framkvæma. Kennari. Kennari. Skýstla. Skýstla. Fjársjóður. Fjársjóður. Önd. Önd. Útskýra. Útskýra.
Stigi. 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 Þunglindi. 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 Röð. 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 Heilsa. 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 Sterkan. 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 Skemmtun. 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 Bursta. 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 Framtíð. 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 Átt. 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 Ský. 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 Stigi. Stigi. Þunglindi. Þunglindi. Röð. Röð. Heilsa. Heilsa. Sterkan. Sterkan. Skemmtun. Skemmtun. Bursta. Bursta. Framtíð. Framtíð. Átt. Átt. Ský. Ský. Æðislegt. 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 Tevja. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Vekkur. Vekkur. Vekkur.
Vekkur. Til. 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 Sjúklingur. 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 Sofandi. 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 Góðgerðarstarf. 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 Núverandi. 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 Leiðtogi. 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 Æðislegt. Æðislegt. Tefja. Tefja. Átta sig á. Átta sig á. Vekkur. Vekkur. Til. Til. Sjúklingur. Sjúklingur. Sofandi. Sofandi. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Núverandi. Núverandi. Leiðtogi. Leiðtogi. Aðskilja. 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 Brútt. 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 Blöytur. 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 Tökkling. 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 Hörmung. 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 Slys. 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 Armur. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur.
Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Vaskur. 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 Veggfóður. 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 Aðskilja. Aðskilja. Brútt. Brútt. Blautur. Blautur. Tökling. Tökling. Hörmung. Hörmung. Slys. Slys. Armur. Armur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Vaskur. Vaskur. Veggfóður. Veggfóður. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Gras. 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 Vegna. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Norður. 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 Staðreynd. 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 Hefðbundin. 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 Skipulag. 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 Hægur. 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 Öfund. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Gras. Gras. Vegna.
Vegna. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Norður. Norður. Staðreynd. Staðreynd. Hefðbundin. Hefðbundin. Skipulag. Skipulag. Hægur. Hægur. Öfund. Öfund. Kröku. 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 Kerfi. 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 Borgarstjóri. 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 Vista. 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 Veðurfar. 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 Einfalt. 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 Vandræði. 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 Útsýni. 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 Reiðufé. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Kröku. Kröku. Kerfi. Kerfi. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Vista. Vista. Veðurfar. Veðurfar. Einfalt. Einfalt. Vandræði. Vandræði. Útsýni. Útsýni. Reiðufé. Reiðufé. Bankaðu á. Bankaðu á.
Suðurhluta. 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 Skíði. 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 Ríkisborgari. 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 Bagari. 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 Strand. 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 Renum. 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 Fótbolti. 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 Herra. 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 Flugvöllur. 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 Rust. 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 Suðurhluta. Suðurhluta. Skíði. Skíði. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Bagari. Bagari. Strand. Strand. Renum. Renum. Fótbolti. Fótbolti. Herra. Herra. Flugvöllur. Flugvöllur. Rust. Rust. Vináttu. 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 Dalur. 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 Sauðfé. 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 Hraður. Hraður. Hraður.
Hraður. Kvöldmatur. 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 Tónlistarmaður. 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 Uppskeru. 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 Sal. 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 Einmana. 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 Frí. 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 Vináttu. Vináttu. Dalur. Dalur. Sauðfé. Sauðfé. Hraður. Hraður. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Uppskeru. Uppskeru. Sal. Sal. Einmana. Einmana. Frí. Frí. Uppgötva. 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 Hjálm. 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 Stríð. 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 Hált. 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 Trommur. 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 Athöfn. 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 Telja. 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 Langt. Langt.
Langt. Langt. Skrifborð. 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 Hótel. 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 Uppgötva. Uppgötva. Hjálm. Hjálm. Stríð. Stríð. Hált. Hált. Trommur. Trommur. Athöfn. Athöfn. Telja. Telja. Langt. Langt. Skrifborð. Skrifborð. Hótel. Hótel. Stormur. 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 Vísindaleg. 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 Dýfa. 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 Skrýmsli. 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 Höfuðborg. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Belti. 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 Heill. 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 Fána. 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 Þjófur. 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 Stormur. Stormur. Vísindaleg. Vísindaleg. Dýfa.
Dýfa. Skrýmsli. Skrýmsli. Höfuðborg. Höfuðborg. Íttu á. Íttu á. Belti. Belti. Hæll. Hæll. Fána. Fána. Þjófur. Þjófur. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Hverfa. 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 Keira. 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 Endurvinna. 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 Fjórðungur. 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 Ljúga. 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 Vestur. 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 Hugur. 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 Öld. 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 Reynsla. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Hverfa. Hverfa. Keyra. Keyra. Endurvinna. Endurvinna. Fjórðungur. Fjórðungur. Ljúga. Ljúga. Vestur. Vestur. Hugur. Hugur. Öld. Öld. Reynsla. Reynsla.
Meða. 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 Mataræði. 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 Fyrirgefa. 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 Andaðu. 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 Þótt. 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 Kór. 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 Námskeið. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Biðja. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Meiða. Meiða. Mataræði. Mataræði. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Andaðu. Andaðu. Þótt. Þótt. Kór. Kór. Námskeið. Námskeið. Ein leið. Ein leið. Biðja. Biðja. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Kostnaður. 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 Venda. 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 Framleiða. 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 Frelsi. Frelsi. Frelsi.
Frelsi. Fortjald. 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 Ákveða. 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 Kex. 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 Vel. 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 Búast. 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 Sími. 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 Kostnaður. Kostnaður. Venda. Venda. Framleiða. Framleiða. Frelsi. Frelsi. Fortjald. Fortjald. Ákveða. Ákveða. Kex. Kex. Vel. Vel. Búast. Búast. Sími. Sími. Umönnun. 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 Bleikur. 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 Verða. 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 Auka. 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 Heppni. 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 Jarðskjálfti. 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 Píramída. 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 Sérstniðin. Sérstniðin.
Sjastnöðin. Sjastnöðin. Fatlara. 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 Pennavinur. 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 Umönnun. Umönnun. Bleikur. Bleikur. Verða. Verða. Auka. Auka. Heppni. Heppni. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Píramída. Píramída. Sjastnöðin. Sjastnöðin. Fatlara. Fatlara. Pennavinur. Pennavinur. Ytri. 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 Hækka. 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 Klassískur. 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 Vindur. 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 Alvöru. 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 Erlendis. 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 Hoppa. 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 Fylla. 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 Heil. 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 Blindur. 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 Ytri. Ytri. Hækka. Hækka. Klassískur.
Klassískur. Vindur. Vindur. Alvöru. Alvöru. Erlendis. Erlendis. Hoppa. Hoppa. Fylla. Fylla. Heil. Heil. Blindur. Blindur. Enda. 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 Leiðtogafundi. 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 Dómari. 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 Lúa. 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 Skófur. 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 Hitastig. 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 Stöng. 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 Svan. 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 Bjóða. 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 Demantur. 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 Enda. Enda. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Dómari. Dómari. Lúa. Lúa. Skófur. Skófur. Hitastig. Hitastig. Stöng. Stöng. Svan. Svan. Bjóða. Bjóða. Demantur. Demantur.
Menka. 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 Spegill. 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 Keppni. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Spilla. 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 Allin. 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 Hjarta. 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 Diva. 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 Aðgerð. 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 Rödd. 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 Menga. Menga. Spegill. Spegill. Keppni. Keppni. Hér að neðan. Hér að neðan. Spilla. Spilla. Allin. Allin. Hjarta. Hjarta. Dýfa. Dýfa. Aðgerð. Aðgerð. Rödd. Rödd. Gjöf. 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 Þakk. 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 Mistakast. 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 Björt. Björt. Björt.
Björt. Útlendingur. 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 Segura. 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 Mótmæla. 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 Mikið. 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 Átak. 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 Athuga. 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 Gjöf. Gjöf. Þakk. Þakk. Mistakast. Mistakast. Björt. Björt. Útlendingur. Útlendingur. Sigra. Sigra. Mótmæla. Mótmæla. Mikið. Mikið. Átak. Átak. Athuga. Athuga. Formi. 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 Heiðarlegur. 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 Gera. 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 Fagna. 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 Nema. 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 Bekkjarfélagi. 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 Kjúklingur. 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 Ráðlerkja. Ráðlerkja.
Ráðlerkja. Ráðlerkja. Lyfta. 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 Samfélag. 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 Formi. Formi. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Gera. Gera. Fagna. Fagna. Nema. Nema. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Kjúklingur. Kjúklingur. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Lyfta. Lyfta. Samfélag. Samfélag. Óhreint. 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 Þakka. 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 Elskaðir. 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 Borga. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Breiður. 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 Leikhús. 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 Beita. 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 Meðal. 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 Keisari. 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 Óhreint. Óhreint. Þakka. Þakka. Elskaðir.
Elskaðir. Borga. Borga. Nú þegar. Nú þegar. Breiður. Breiður. Leikhús. Leikhús. Beita. Beita. Meðal. Meðal. Keisari. Keisari. Prósent. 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 Gröf. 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 Flóð. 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 Mið. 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 Títill. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Byggir. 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 Vinna. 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 Bókasafn. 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 Umferð. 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 Prósent. Prósent. Gröf. Gröf. Flóð. Flóð. Mið. Mið. Títill. Títill. Skammast sín. Skammast sín. Byggir. Byggir. Vinna. Vinna. Bókasafn. Bókasafn. Umferð. Umferð.
Léttvæg. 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 Flug. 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 Orsök. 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 Ís. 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 Millioner. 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 Östur. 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 Flugfélag. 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 Fylgja. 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 Tegund. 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 Styttu. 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 Léttvæg. Léttvæg. Flug. Flug. Orsök. Orsök. Ís. Ís. Milljónir. Milljónir. Austur. Austur. Flugfélag. Flugfélag. Fylgja. Fylgja. Tegund. Tegund. Styttu. Styttu. Aftur. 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 Verski. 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 Þota. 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 Svindla. Svindla. Svindla.
Svindla. Trúa. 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 Meðan. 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 Þögn. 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 Myndarlegur. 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 Samúð. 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 Aska. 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 Aftur. Aftur. Veski. Veski. Þota. Þota. Svindla. Svindla. Trúa. Trúa. Meðan. Meðan. Þögn. Þögn. Myndarlegur. Myndarlegur. Samúð. Samúð. Aska. Aska. Almennt. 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 Tímaritið. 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 Rólegur. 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 Brána. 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 Fullkomin. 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 Lána. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Tól. Tól.
Tól. Tól. Tækni. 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 Cross. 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 Almet. Almet. Tímaritið. Tímaritið. Rólegur. Rólegur. Brána. Brána. Fullkomin. Fullkomin. Lána. Lána. Í gegnum. Í gegnum. Tól. Tól. Tækni. Tækni. Kross. Kross. Blása. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Flytjanlegur. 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 Inni. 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 Leith. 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 Fjarlægð. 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 Ita. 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 Banka. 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 Gleðinlegur. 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 Heiðarleiki. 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 Blása. Blása. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Flytjanlegur.
Flytjanlegur. Inni. Inni. Leið. Leið. Fjarlægð. Fjarlægð. Íta. Íta. Banka. Banka. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Silfur. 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 Frjósum. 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 Skemmtilega. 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 Menning. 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 Ósk. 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 Festi. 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 Eyðileggja. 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 Veltu. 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 Skoðun. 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 Hraði. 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 Silfur. Silfur. Frjósum. Frjósum. Skemmtilega. Skemmtilega. Menning. Menning. Ósk. Ósk. Festi. Festi. Eyðileggja. Eyðileggja. Veltu. Veltu. Skoðun. Skoðun. Hraði. Hraði.
Svipað. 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 Hringrás. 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 Strax. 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 Árið. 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 Erfitt. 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 Á. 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 Þreyttur. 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 Meðlimur. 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 Virðast. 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 Setningu. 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 Svipað. Svipað. Hringrás. Hringrás. Strax. Strax. Árið. Árið. Erfitt. Erfitt. Á. Á. Þreyttur. Þreyttur. Meðlimur. Meðlimur. Virðast. Virðast. Setningu. Setningu. Vængur. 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 Ómögulegt. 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 Keðja. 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 Haf. Haf. Haf.
Haf. Aldaunti. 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 Trie. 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 Studio. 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 Raflada. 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 Gráðugur. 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 Kvitu. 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 Vængur. Vængur. Ómögulegt. Ómögulegt. Keðja. Keðja. Haf. Haf. Aldaunti. Aldaunti. Tré. Tré. Stúdíó. Stúdíó. Raflaða. Raflaða. Gráðugur. Gráðugur. Kvitu. Kvitu. Neita. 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 Klárt. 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 Mannfjöldi. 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 Skipun. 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 Þó. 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 Undra. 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 Dómi. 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 Sent. Sent.
Hestur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Neita. Neita. Klárt. Klárt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Skipun. Skipun. Þó. Þó. Undra. Undra. Dómi. Dómi. Hestur. Hestur. Halda áfram. Halda áfram. Tapa. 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 Draugur. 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 Þungur. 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 Lest. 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 Grár. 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 Jarða. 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 Múrsteinn. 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 Heiðursmaður. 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 Byssu. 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 Klíantur. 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 Tapa. Tapa. Draugur. Draugur. Þungur. Þungur. Lest.
Lest. Grár. Grár. Jarða. Jarða. Múrsteinn. Múrsteinn. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Byssu. Byssu. Blýantur. Blýantur. Bundin. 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 Saga. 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 Áhrifamikill. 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 Hátíð. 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 Setning. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Turn. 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 Propa. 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 Bjarla. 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 Niðurstaða. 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 Bundin. Bundin. Saga. Saga. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Hátíð. Hátíð. Setning. Setning. Í staðinn. Í staðinn. Turn. Turn. Hrópa. Hrópa. Bjarla. Bjarla. Niðurstaða. Niðurstaða. Visku. Visku.
Visku. Visku. Pita. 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 Porf. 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 Stella. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Hvorki. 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 Flugmaður. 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 Bátur. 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 Skipstjóri. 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 Gosið. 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 Visku. Visku. Pita. Pita. Borð. Borð. Stela. Stela. Skiftast á. Skiftast á. Hvorki. Hvorki. Flugmaður. Flugmaður. Bátur. Bátur. Skipstjóri. Skipstjóri. Gosið. Gosið. Heimurinn. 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 Mæla. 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 Guð. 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 KM. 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 Bambus.
Pampus. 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 Varla. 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 Dagatal. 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 Reglulega. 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 Sérstakt. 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 Frábær. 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 Heimurinn. Heimurinn. Mæla. Mæla. Guð. Guð. KM. KM. Bambus. Bambus. Varla. Varla. Dagatal. Dagatal. Reglulega. Reglulega. Sérstakt. Sérstakt. Frábær. Frábær. Hlut. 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 Sæti. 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 Jörð. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Ljótt. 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 Stutt. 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 Byrja. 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 Efni. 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 Efni.
Ásamt. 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 Fest. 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 Flut. Flut. Sæti. Sæti. Jörð. Jörð. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Ljótt. Ljótt. Stutt. Stutt. Byrja. Byrja. Efni. Efni. Ásamt. Ásamt. Fest. Fest. Rifja. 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 Fáir. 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 Gler. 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 Mila. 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 Pianoleikari. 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 Verkfall. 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 Sjó. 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 Álfur. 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 Avenue. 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 Rifja. Rifja. Fáir. Fáir. Gler. Gler. Berg.
Mila. Mila. Píanuleikari. Píanuleikari. Verkfall. Verkfall. Sjó. Sjó. Álfur. Álfur. Avenue. Avenue. Tilraun. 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 Manna. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Munur. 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 Uppspretta. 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 Svæði. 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 Grínisti. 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 Alltaf. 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 Ford. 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 Meðaltal. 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 Tilraun. Tilraun. Manna. Manna. Annað hvort. Annað hvort. Munur. Munur. Uppspretta. Uppspretta. Svæði. Svæði. Grínisti. Grínisti. Alltaf. Alltaf. Ford. Ford. Meðaltal. Meðaltal. Baka. Baka. Baka.
Baka. Flucht. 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 Fangelsi. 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 Kenna. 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 Heila. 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 Gangstétt. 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 Minus. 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 Dyrt. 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 Dýrmætur. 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 Ennþá. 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 Baka. Baka. Flucht. Flucht. Fangelsi. Fangelsi. Kenna. Kenna. Heila. Heila. Gangstétt. Gangstétt. Mínus. Mínus. Dýrt. Dýrt. Dýrmætur. Dýrmætur. Ennþá. Ennþá. Leiva. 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 Metra. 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 Maula. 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 Skin. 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 Tilgangur. Tilgangur.
Tilgangur. Tilgangur. Brenna. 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 Hreyfing. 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 Stíl. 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 Vinnustaður. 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 Árstíð. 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 Leyfa. Leyfa. Metra. Metra. Mála. Mála. Skin. Skin. Tilgangur. Tilgangur. Brenna. Brenna. Hreyfing. Hreyfing. Stíl. Stíl. Vinnustaður. Vinnustaður. Árstíð. Árstíð.